Rūhīterangi tētahi atu wahine arehua. Ka arake ia ki tōna taha i te pō. Kia kitea ia i te atatū, he tohu kua tau mai te iwa o ngā marama o te tau Māori. Hei te pēpuere me te mai he tēnei. Ka mutu, he iti noa te wehenga o te marama tuawaru me te marama tuaiwa. Wai hoki, he iti noa te wehenga o te tūtahi mai o ngā whetū e ruane. Ko ngā ingoa o tēnei marama, ko te iwa, ko iwa iti, ko iwa nui, ko Rūhīterangi, ko peke hawani, ko te iho nui, ko moro, ko hue tanguru, me hui tanguru. He atua a Rūhīterangi ka hono atu ki a rehua i tēnei marama. Kia nui ai te hua o ētahi momo tipu, o ētahi momo rākau. Ko te tikanga o te kōrero, kua tau ngā waiwai o rūhi ki te whenua, ko te tau mai o rūhi ki te whenua kia māua ai te hua rākau. He āhuarite tēnei ki te kōrero, ka rawe ngā kai i tāo nai e rehua. Ko rehua rau ko rūhi ka kawe mai i ngā hua o te raumati i te marama o hui tanguru. Ko tētahi o ngā tino kai nei ko te hua o te kiekie. Ko tōna pua he kai, ka kia he tāwhara. Ko tōna hua ka kia he ureure, he pātangatanga, he tēure, he tīrori, he pīrori. Ka māua pai mai i tēnei marama. Ka mutu, i kia ko te tino hua rākau o Aotearoa. He kai tino reka tēnei. He āhua rite ki te pea waiwai kua māua tūturu mai. I tēnei marama, kua nunui ngā kai matua o te māra. Ka nui anō te kaha ka pau kia tika ai mo te hauhake. Ko tētahi tino mahi i tēnei wā, ko te tangotango haere i ngā moka, ngā torongū me ngā anuhe i ngā māra kūmara. Ki te kore e tangohia, kua kaikainga te rau o te kūmara. Kua he ngā kai, kua tahanga ngā putunga kai.